نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وعلى ما نوى قطب هذا الزمن وعلى ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام وجميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء ونخص لأهل المعلى والشبيكة والبقيع وأهل البدر والأحد زنب الفرات والأقدار وأهل تريم وأهل الزبيد وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا ونخص في الجاوي وفي بالمبang دار السلام وفي بلاد البنجر وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في هذه المدينة وهذه القرية جميع مشايخنا ومعلمين في الدين ولأصحاب الحقوق الواجبة علينا ولجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم وكراماتهم وخصوصياتهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة ويحمينا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية ومعونة وسعادة بسر النبي وآل النبي وبسر أسرار سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى إلى أن قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يا علي، إذا غضب الله على أحد رزقه الله مالا حراما. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Ali, idza ghadaballahu ala ahadin, apabila Allah itu sudah murka kepada seseorang, razaqahullahu malan haraman, Allah Ta'ala memberi inya rajaki nang haram. Itu ciri Allah. Bila pian hendak melihat orang cirinya tuh dimurkai Allah, urusan inya mendapat rajaki nang haram itu nyaman bener. Itu cirinya pian. Bila ngoncang dadu panganaan banget, bila nimbak buntut kana terus,
Ini ciri orang dimurkai Tuhan. Jangan dianggap untung. Para jakiannya jangan itu bila masang dadu karena adanya untung itu ciri Allah Ta'ala sudah murka lawan orang tadi. Fa idza ishtadda ghadabuhu alaihi, maka apabila murkanya Allah itu bersangatan luar biasa sudah, Allah ini luar biasa murka lawan orang tadi. Wakkala bihi syaitanan, Allah mewakilkan seorang syaitan, yubariku lahu fihi, yang selalu sepertinya memberkahi lawan inya si syaitan nih. Wa yashabuhu, mengawani inya, wa yashghaluhu bid-dunya 'anid din, dan menyibukkan orang tersebut dengan urusan dunia ketimbang urusan agama. Wa yashalu lahu umurad dunyahu, dan ia selalu memudahkan urusan dunianya, sampai syaitan membisikkan kepadanya, wa yaqul Allah ghafurun rahim, Allah maha pengampun maha penyayang. Jadi ujar Nabi memadahi Sayyidina Ali, amun Allah Ta'ala tuh sudah liwar murkanya lawan orang itu tadi, pertama kan diunjuki rajaki nang haram-haram. Bila urusan mencari nang haram tadi pasti nyamannya. Apakah urusannya? Imbah itu bila Allah bertambah murka lawan orang tadi, Allah akan mewakilkan syaitan yang kayaknya itu syaitan ini model kaya jadi juru berkah lawan inya, model kaya memberkahi kepada keadaan inya, sampai syaitan ini mengawani kemana-mana, sampai syaitan itu menyibukkan orang ini dengan urusan dunia ketimbang urusan agama. Dan syaitan ini pula selalu memudahkan urusan dunia orang ini tadi. Bila inya hendak cari apakah urusan dunia pasti nyaman biar. Ini ciri Allah Ta'ala murka benar lawan orang itu. Bila urusan dunia nyaman bila urusan agama ngalih orang nek. Amun urusan menyumbang untuk majelis, urusan menyumbang acara maulid, urusan menyumbang untuk keagamaan, lapah bener dibawai. Tapi bila urusan menajak panggung, menyewa artis, itu sidin nomor 1 nyumbang. Itu ciri orang dimurkai Tuhan. Bisa-bisa merasa saurang kemana arahnya. Bila mau arahnya nih nimbak buntut panganaan, masang dadu panganaan, apakah digawi urusan dunia nih kabul taros, nukar motor nyaman, cuma duitnya nang kada karuan tampoh. Bila ada urusan berhiburan, bakarokian, artis nang satengah telanjang, nomor 1 nyumbang. Bila urusan orang saprah amal, bacarian dana untuk nang baik-baik, kada mau menyumbang. Mun keadaan diri seorang ka itu berarti itu ciri Tuhan murka lawan seorang. Sesadangnya betubat lagi. Jangan dianggap untung. Bah aku nih masuk untung di dunia aja para jakian ya. Nya mau untung ngam dibalik para jakian, tapi Tuhan murka lain untung ngarannya. Nang untung tuh barajaki hisapnya ada di akhirat tuh untung kayak itu. Makanya ada doa kalau nang ditinggali oleh Al-Imam Ja'far Shadiq Jarsidin, doa nang bagus dibaca tuh diantaranya Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi taqwa. Ya Allah, kami meminta lawan pian sehat dalam keadaan takwa. Mun sehat bermaksiat kedusah gin baik garing bujuran. Ada orang ini bila sehat hingga bermaksiat, bila sehat mabok, bila sehat main judi, bila sehat mantoy itu di warung jablay.
bila sehat. Tapi kena bila sidin garing, tasbih nang bakulat tuh bersih kulatnya, katik sidin. Itu orang tuh baik garing daripada sehat. Bahkan ada tuan guru kita mengatakan, mun ada orang kayak itu inya garing dan usah ditambahi, karena garingnya itu baik ketimbang inya sehat. Kan usah ditambahi biar inya garing, nyaman manasbih aja gawian. Karena bila inya sehat menjebelai pulang, orang kayak itu baik garing pada sehat. Nah, ada tuan guru kita madahin kayak itu, usah ditambahi jisirin, maramnya ampe sorangan, ditambahi jangan. Malaran seminggu inya KO kada kau apa-apa, seminggu selamat daripada dosa. Malaran nah, muntakan nasihat layau taros barang. Sehatan fit taqwa itu nanti pinta pertama bagus tak. Nang kedua napa? Watula umrin fi husni amal. Minta umur panjang tapi kelakuan baik. Umur makin batuha, kelakuan makin baik, itu nang kita pinta. Amunnya umur panjang tapi kelakuan kada karuan tampuh, baik handap umurnya tak ada banyak kesiksaannya. Orang nih umur 100 tapi ahli maksiat. Nang seikung nih umur 40 ahli maksiat juga. Nyata tak satu mat na 40 nih siksaannya karena umurnya tak handap. Amun kekiraan hidup nih macam bermaksiat, baik minta umur handap ranai. Mun hendak umur panjang dalam urusan kebaikan, makin katuha makin basagu, makin katuha makin babaik. Bahari kada tahu di majelis lagi anom, wah ini umur 40-50 sudah mengulilek di majelis. Nah, alhamdulillah mau sudah duduk di majelis. Sekalinya bulik majelis bahanyar sandal. Tatapai kelakuan bahari le, rupa-rupanya orang ini mahir mencuntaan. Lalu tak ke majelis ngaran mahir mencuntaan, lihat sandal orang hanyar beri kepingin. Nah, ayo wai dulu begamatan. Ini insya Allah seumuran kada pacang kayak itu juga ada aja niat baik asalnya hendak ke majelis, cuma nafsu masih kada tahan. Bayu bulik lu bahanyar sandal, med aja nyambini ulih di majelis tadi pangnya nyaman mahoropi sandal orang aja. Tapi nya kena lama kelamaan sadar aja. Nya orang berilmu tuh jar guru, selama orang itu ada haja ilmunya, tunggu saatnya ia akan kembali ke jalan yang baik. Karena ilmu itu sesuatu yang dimiliki oleh Allah, sifat Allah yang dimadharkan di awak Nabi Muhammad bisa diandak di awak kita. Mana mungkin sesuatu yang berharga itu diandak di awak kita kalau tidak mendatangkan kebaikan. Maka orang nang di dalam dadanya insya Allah suatu saat pacang jadi orang baik. Nah mudahan apalagi kita nang rutin ke majelis nih hadir, mudahan istiqomah sampai ke mati husnul khatimah. Nangkat Imam Ja'far Shadiq nang bagus dipinta warizqan wasi'an la tu'adzibna alaih. Minta rajaki nang luas tapi kada disiksa. Orang nih berduit banyak tapi hisapnya kada ada. Mun berduit banyak pacang kana siksa katiadaan, tanyaman berduit sedikit kada lapah urusannya. Ini mana duit banyak kan dipukuli orang di hari kiamat, lapah urusan. Lalu jersidin mun meminta lawan Tuhan, minta rajaki nang banyak, rajaki nang kada membawa siksa. Di dunia tidak tersiksa. Kayak apa rajaki nang kada menyiksa tuh? Rajaki nang selalu berkat kita barajaki kita nih selalu jadi orang baik. Duit banyak gawian memberi makani orang. Duit banyak gawian nyumbang ke tempat nang baik. Duit banyak digunakan menyantuni anak-anak yatim, menyantuni janda-janda. An bagus bener tak? Ada kala hadisnya orang mengawini janda tuh sama dapat pahala perang sabilillah. Bayangkan pian gandal pahalanya ngawini janda. Han itu makanya kalau orang bujang itu di depan, tapi kalau janda itu terdepan. Gonol pahalanya maharagu janda kada kegembangan.
Puncak kita maharagu janda tuh ya mengawininya. Menyantuni biasa-biasa tuh masuk juga, tapi nang paling puncak benar ya mengawini, karena dibalik kita mengawini ada tanggung jawab kita dohir batin. Nukarakan baju, mau anukan tempat tinggal, mau anukan makannya, urusan duit itu dan ininya, berataan kita tanggung jawab dah. Nah makanya mumpian tabalujur mengawini janda, niatakan bujur-bujur supaya dapat na apa jar nabi ingin tuh toh. Nah dintoh, nah mana hendak dapat pahala tuh kawini ya, menwane. Apa aja nyembini bahim-bahimat mengawini janda, timbul aku nang jadi janda, menyelamatkan janda bini seorang nang jadi janda, katiadaan ngento orang digabungakan dua. Bini satu ada, nah nomor dua ada dinta. Nomor satu bujang sudah kan, nomor dua balu, nah nomor tiga cari nang bujang pulang, nomor empat balu pulang, empat bisi kan rame nang kayak itu. Nomor satu bakawan inyawan nomor tiga, nomor dua bakawan wan nomor empat seimbang bentak lalu mau laju. Pian babini seikong aja banyak huban sudah, makin babini kedua makin nyai memupuk di kepala, babini ketiga lah kasuna mati tak. Sawat tak babini empat gak ada anggaran 2-3 tahun sakok. Tawa lagi berjalan kawan stroke. Nah jadi amun ada pian melihat orang nih para jakian benar sugih benar, tapi sugihnya ini melalaikan kepada akhirat, itu jangan dikatakan orang untung. Tuh lain orang untung, itu orang rugi di dunia benar ya, kelihatan untung karena dipandang dengan kacamata dunia. Coba pandang dengan kacamata akhirat, rugi itu orang enggak. Banyak inya berduit kada kisah tuh bang, tapi lawan urusan akhirat kada tahu manaho, ini orang rugi. Sambatannya penyugihnya di kampung, tapi pang kada bisa lalu menyumbang-nyumbang pamalar benar. Ada orang tuh makin barajaki makin baparak lawan Tuhan. Dengan cara apa? Rajaki saurang tuh nah digunakan untuk kebaikan. Kayak bermajelisan nang kayak ini nah ada nang banyak berduit bari makani berataan untung bener, duitnya banyak. Sidin misalnya bisi duit kalau aku aja sidin sebulan penghasilanku paling minim paling sedikit 2 miliar sebulan. Mun sebulan 2 miliar kurang seini kecil bungkusakan anu wong Solo sebuting seorang ya lah selesai ya mau bila bulek majelis nah wong Solo keteng-keteng tidak kalijo, tidak rocket chicken, tidak KFC saban bulan nang kayak itu untung. Kenapa? Duitnya banyak. Apa itu sugih tuh nanti kehendaki itu, ini makin sugih makin pamalar ada rami lalu nang kayak itu. Jadi kita bilanya tatamu orang pemurah tuh, tatamu orang pemurah, makan di rumah orang pemurah tuh jadi obat, karena disebutkan ta'amul jawad dawa, makanan orang pemurah itu jadi obat. Sebaliknya wa ta'amul bakhili da, makanan orang pamalar penyakit. Mentahu biar di kampung tuh ada orang pamalar beli liwe makan di rumahnya tak jadi penyakit, jadi penyakit. Tapi bila makan di rumah orang pemurah mun kawa bertambah, karena tuh jadi obat. Satu obat kanyang, obat lapar kanyang parot lo, yang kedua obat hati, dan bisa jadi juga mengobati macam-macam penyakit. Barakat makanan orang pemurah ya Allah mudahan penyakit kung ini ampih. Nah itu tawasul gitu ta. Karena disebutkan demikian ta'amul jawad dawaun, makanan orang nang pemurah itu jadi obat. Orang pamalar jadi penyakit ada nyamanan. Jadi apabila Allah murka lawan orang ini tadi, syaitan diwakilkan lawan inya, sehingga syaitan ini membuat seakan-akan ia diberkahi tiap hari, dikawani oleh syaitan kemana-mana. Urusan dunianya dinyamankan oleh syaitan,
Bahkan syaitan bisikakan di hatinya, Allah tuh maha pengampun, maha penyayang. Tarusakan jai kamu urusi dunia, tadu usah gin mau urusi akhirat. Tuhan tuh penyayang aja, Tuhan tuh pengampun aja. On syaitan, syaitan tuh pintar, anak buah iblis ya. Pian kira iblis tuh bungol lah. Iblis tuh gurunya malaikat. Jibril tuh anak muridnya bahari. Tapi karena iblis itu sombong, akhirnya inya dingarani iblis. Bahari aja zil ngarannya. Gurunya malaikat, penasehatnya para malaikat. Berapa ratus tahun iblis itu beribadat, tapi karena sombong inya dingarani iblis. Diusir dari sorga, baumuran diam di neraka. Tapi Tuhan memberikan izin karena inya meminta, ya Allah, panjangkan umurku sampai hari kiamat agar aku bisa menyesatkan anak cucu Nabi Adam. Marah aja Tuhan, silahkan ikam sasatkan umat Nabi Adam. Makanya Tuhan maulahkan ada sorga, ada neraka. Mun diulah dua tuh mustahil kada ada isinya. Kesedapa Tuhan maulah dua, mau isinya dada. Ketiadaan maulah neraka, baik surga berataan. Amun Tuhan maulahkan ada sorga, ada neraka, berarti ada nang pacang ma isi Siapa nang takkan neraka? Ya nama umpati syaitan. Siapa nanti ke surga? Ya nama umpati aturan Tuhan. Nah masing-masing ya lagi kemana hendak jalan kita. Mun kita hendak jalan ke surga, umpati arahan surga. Mun hendak ke neraka, umpati arahan neraka. Nah paham kah? Entah, engkau ada paham paling parut lapar. Ya Ali, wahai Ali, ma safara ahadun, tidaklah berjalan oleh seseorang talibal harami, sebagai orang yang mencari sesuatu nang haram, masyian inya berjalan, illa kana syaitanu qarinahu, melainkan syaitan itu selalu jadi kawannya. Wala raqiban illa kana radifahu, tidaklah ia berkendaraan melainkan syaitan pun selalu jadi penuntunnya, penuntun jalannya. Orang ini berangkat mulai rumah tapi niat mencari nah haram. Turun pada rumah, apa turun pada rumah? Niat mencari sesuatu nang haram. Entahlah jalannya macam-macam ada nang malalar tanah orang, malalar kabun orang, ada nang menipu, ada nang merampok, ada nang apa membigal tengah jalan, ada nang bejual bejual itu bang apam. Ini apam ini ada apam barabai, ada apam barumbai. Amun apam barabai halal, nyaman dimakan. Nah apam barumbai ini nambah masalah. Nyaman pang apam barumbai itu, cuman harus ada qabil tu nikahaha wa tazwijaha, harus ulun tarima menikahinya. Hanyar bujur-bujur halal. Munnya kada dengin to berarti bakiluan nukar ngarannya. Tulak mulai rumah nginto niatnya misalnya haram berarti, dan lain-lain sebagainya. Pas turun pada rumah orang nih, syaitan tuh mendampingi aja tak, kemana-mana mendampingi. Babuat di kendaraan, syaitan mengawani pulang. Nah makanya mun orang nang mencari nah haram tuh melihat hantu aja. Aku tadi di jalannya melihat hantu, wajar kawannya hantu juga. Karena syaitan tuh mengawani tarus, kayak itu mengawani tarus. Wala jama'a ahadun malan haraman illa akalahu syaitan, tidaklah seseorang mengumpulkan harta yang haram kecuali syaitan umpat makan di situ. Harta haram masuk ke rumah kita, syaitan umpat makan di rumah kita. Naudzubillah min dzalik. Duit bahkan buntut huwa naik ke rumah, tukarakan ke tarang bulan, tukarakan ke kentaki, tukarakan ke iwak, macam-macam. Makan, syaitan umpat makan. Saurang makan kanyang, syaitan kanyang juga.
Nih, berarti mun orang menyimpan harta haram di rumahnya sama dengan bagaduhan syaitan. Amun di rumah misalnya kehantuan, ada nang kada nyaman, itu berarti memang pas karena syaitannya diberi makan nih di rumah. Kada salah orang lagi. Anak guru aja melihat hantu di rumah, wajar abahnya begitu hantu. Nah, itu Pak. Lewat apa bagado hantunya tadi? Lewat makanan yang haram. Nah, hati-hati benar tak. Wala nasiya ahadun ismallahi ta'ala indal jima' illa syarakahu syaitanu fi waladih. Wadhalika qawluhu ta'ala wasyarikuhum fil abwali wal awladi wa'idhum. Wala nasiya ahadun, dan tidaklah seseorang lupa ismallahi ta'ala indal jima', menyebut nama Allah ketika hendak berjima', illa syarakahu syaitanu fi waladih, melainkan syaitan menyertai pada anaknya. Hen lelakian ngatakan bila hendak cucol tak babismillah, ngatakan ujar guru baharin jelasakan hendak bajima dua laki bini itu babismillahnya hukumnya fardu kifayah. Mun laki sudah baca, bini kada apa-apa kada baca. Mun bini baca, laki kada baca kada apa-apa. Baca keduanya bagus lagi. Nang parah nih keduanya kada bebacaan. Bila mau keduanya kada bebacaan, mencucol di situ. Jadi anaknya itu bahasanya bagampiran wan syaitan, selalu disertai oleh syaitan karena kada bismillah mencucolnya tak. Tapi ini nang halal maksudnya lah, ngatakan nih jangan salah paham. Jima di sini maksudnya nang halal. Amunnya bazina babismillah dosanya double. Be menghadapi lahong. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ini orang penistaan lawan nama Tuhan namanya. Baca bismillahnya rahatan itu hukumnya haram karena meletakkan nama Allah tidak pada tempatnya. Dikiranya lo kok malaran aja mau mengurangi dosanya, bungol. Dan kayak itu malah bertambah dosa jadinya. Ini orang dua laki bini ini nang halal. Bajima kada babismillah, syaitan mau umpati lawan anaknya. Sebagaimana Allah menyebutkan wasyarikuhum fil amwali wal auladi wa'idhum, syaitan itu bersarikat dalam harta, dalam anak, dan syaitan itu selalu menebarkan janji. Harta bisa dibersamai oleh syaitan, anak bisa dibersamai oleh syaitan. Kenapa anak itu bisa dibersamai oleh syaitan? Karena abahnya, umanya, rahatan maulah kada babajaan. Makanya jangan bapoko pagalangan ganal. Awak ganal kawin. Jangan itu aja. Hendak kawin dikaji ilmunya. Ngaji ilmunya di mana caranya berhubungan nang baik. Kayak apa caranya berhubungan nang sehat. Di mana caranya supaya puas, kayak itu supaya mariga, istilahnya tah nyalaki mariga, nyambini mariga, itu dikaji itu ilmunya. Hendak maulah anak supaya anak ini soleh, napa nang dibaca itu. Di antaranya nang dibaca hendak bajima tuh istighfar, dulu mandi dulu bagusnya supaya berasih berdua. Paluh liir berdua berduhulu ada rame. Mbah nungkeh kayo banuan nang kayak itu ada rame lalu nyalake bau ari, nyembini bau ari, maka nyaman lalu mandi supaya sigar berdua. Bau udo pulang, tuntung bau udo masih belum membuka aurat berpakaian dulu, baca istighfar. Istighfar itu boleh, itu sarah pian kayak apa hendak versinya. Astaghfirullah wa atubu ilaih boleh. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih boleh, atau ada astaghfirullahaladzim min kulli dzambin adzim boleh aja juga. Bapak menyenyem ini aku ke kamar mbah nek
boleh ada apa-apa atau nanta panjang lagi boleh aja. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya, boleh, bagus lagi. Intinya minta ampun dulu sebelum berjima tuh, minta ampun kepada Allah Ta'ala. Lalu yang kedua baca syahadat. Kita khawatir kalau kok ada tagawi sesuatu namaulah kita keluar daripada Islam, makanya syahadat itu diulang-ulang. Syahadat baca, dua laki bini baca. Boleh juga syahadatnya tuh bepagat, boleh nyalaki asyhadu an la ilaha illallah, yang bini wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Itu syahadat bepagat. Siapa nang kawa mengamalkan syahadat bepagat itu, insya Allah saumuran kada mau sarak, kada mau sarak, insya Allah. Karena sifatnya syahadat itu selalu bersama. Mun nyambini Muhammad Rasulullah nyalakina illallahnya kada mau terpisah tuh bang, kayak kukang tuh bang, kada mau terpisah, kada mau sarak. Nah itu tepadilatnya syahadat dah. Hanya syahadat itu selalu bersama, kada mau terpisah. Orang hendak tolak haji takutan lah kupina mati di Makkah, bersyahadat bepagat ondang sanak salaman, asyhadu an la ilaha illallah, jadang sanak nambah tinggal nih, kita nyambung wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Insya Allah kada bacang mati di Makkah, karena sasampukannya di Sungai Asam Bandang. Kada mau saya ikong mati di Makkah situ. Mau ibarat mau juga hendak mati sampai ke Sungai Asam berdebat kondang sanaknya nyar mati, nyata sampung udah syahadatnya. Nah gitu. Jadi insya Allah orang nang mengamalkan syahadat bepagat rahatan bejima itu kada mau sarak dua laki bini. Tapi muninya berjual hintalo tatapai sarak hari-hari. Berapa aja 30 hiji itu sarak aja. 30 hiji sarak. Bila orang nukar hintalo 30 hiji bawa balik ke rumah sarak tak? Iyalah. Bila nukar 30 biji bawa ke rumah sarak. Aja gara-gara hintalo sarak lah, nah itu kada paham. 30 hiji itu ya sarak hitungannya. Iyalah sarak itu 30 biji lah. Nah, satu rak maksudnya ya sarak bahasa kita. Orang Jakarta kada ngerti pang sarak tuh. Cerai kada tahu orang di sarak apanya aja orang sarak-sarak serak-serak ngerti orang sarak kada tahu. Nah, jadi itu amalan supaya kada cerai, baca syahadat dulu. Imbah itu hanya baca doa nang diajarkan Nabi, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Siapa yang baca doa itu jadi anak, maka anaknya itu terpelihara daripada murtad. Ada pacang murtad anak itu dijaga oleh Allah selamanya akan tetap Islam. Nah, bagus kalau Nabi sudah melindungi umatnya. Tapi doanya itu kada hafal guru aja tulis hingga kelambu gena-gena. Usia guru aja anak membaca ada apa-apa. Padahal kan ini doa untuk kebaikan dunia akhirat untuk nak kata. Itu aja. Amun hendak anak bungas baca ya musawwir 10 kali. Ya musawwir, ya musawwir, ya musawwir, ya musawwir sampai 10 kali. Insya Allah anak pian tabungas pada pian. Jujur umanya nangka itu moha, abahnya kada rata moha. Anak lahir sing bungasan. Bapak aja amalan ini perpaduan wajah umanya wan abahnya tuh ada, cuma diulah Tuhan lebih ganteng, lebih cantik ketimbang kuitannya. Barakat baca ya musawwir. Ada juga pangkak anak tuh kada ada mihrib lalu. Mihrib umanya kada, mihrib abahnya kada, soalnya mihrib lawan orang higa rumah. Bahaya bener gini. Laku nyalaki mengidam bahari talalu rancak ke sebuah rumah jadi munnya mengidam wara busia
banihnya ampun tetangga ini nambah bahaya. Itu Pak. Ada juga umatnya mahirip umatnya kada, mirip abahnya kada, mahirip supir. Bahaya juga ini. Naudzubillahi min dzalik. Ya Allah. Ada juga campur aduk, ada juga hiripannya rupaan si paloi ada, si garbus ada, tulamak ada. Ini ngalih bener ini, sakanya berarti 3 mana 6. Naudzubillahi min dzalik. Naudzubillahi min dzalik. Nah jadi hati-hati benar tolah bila nyabulah anak tadi bebacaan dulu. Nah imba nang bacaan na ulun padahkan itu tadi itu barataan dibaca sebelum pian membuka aurat. Sudah buka aurat jangan bebacaan itu lagi. Buka aurat tuh beranai musyahadah aja lagi. Beranai aja lagi kita. Inyanan jadi itu nang beranai. Nang rahat gegerunuman tuh kada jadi. Orang berarayuan yang bungasnya muhafian naik putih benar wajah pian tarang benar nang kaya bulan purnama gigi putih seputih mutiara bibir tipis hidung mancung dagu bagai lebah bergantung mararayuan kada kesah nang bersuara kayak itu belum mau jadi udah mau inyan jadi itu nang berenai udah sudah kada ada bunyi lagi ranai mau tuh jadi ada lawas tuh ada aja. Iya, itu sudah tak. Sudah. Nukar tespek positif biar. Nah, pacang bacuco amkai. Nah, jadi ingatakan telah nama nabi si bini nih, nama nabi si laki. Bila laki tuh hendak mencucul kadang-kadang ngaran bismillah ingati bini nih. Oh, pemo sudah ke bismillah. Kayak itu. Belum mau muai. Nah, ayo puruk kalau salawar bahasa bismillah. Bujur juga diingatkannya mau Pak. Sama pada kada ingat bapak lah bener. Diingatkan nang kayak itu toh nang menimbulkan nyaman toh Allah Ta'ala nang maulahkan lahan nyaman toh Allah Ta'ala. Kenapa kada ingat lawan nang memberi nyaman ini kenapa? Bismillah lah dulu kayak itu orang mentang-mentang tahaban nyaman kada mengingat lagi. Ya mun kada ingat wan kawan tuh biasa jadi lawan Tuhan kada ingat kayak apa kisah. Nah makanya diingatkan tak supaya bismillah. Apalagi nang parah benar tuh lah bulan puasa. Bulan puasa hari siang 2 laki bini kada ingat pada puasaan. Dasar untung je ulun nikam nek. Kenapa jadi untung kada ingat berdua. Ujar nyala 2 laki bini datangan. Hepa guru aja kami nek. Tarusakan ka puasa kada aja. Julen kisahkan holo. Jangan artinya nang sapanggal betakun hukum kayak apa madahkan anunya nih hukumnya mun kada jelas. Kami di guru aja kejadian ngapa gerang julen. Paham mai pian ya oh nang into ka hadang julen dulu. Ini kejadian ini pian basing haja kenapa kah? Amun basing haja pian ganal nih bayar nang kafaratnya. Kayak ini guru aja lillahi ta'ala guru demi Allah demi Rasulullah demi Al-Quran demi umma abah kayak apalagi susumpahannya ulun kada sadar pada ini siang Ramadan lagi puasa laki ulun pun sama di bapak guru hukumnya sampai tuntunglah jurang anopian kada ingat tadi inggih guru aja sampai kami kenyamanan bang Baya tuntong melihat anak lintip hadapan tipe takut nek nak kau sudah tak makan orang puasaan mak aja astagfirullah aja hanya ingat di mapa guru hukumnya oh jah julun kada bapak nang itu tuh raja kipian jakanya ulun kawa kayak itu juga dasar untung kada ingat berdua yo untung bener nang kayak itu kada ingat berdua jaka kawa hari-hari kada ingat. Tapi lamun ingat saikong tu wajib mengatakan. Bila kada mengatakan berdosa. Nyalaki dasar kada ingat pada puasaan Ramadan. Nyambini ingat. Bayan nyalaki pina kisek-kisek. Upamo bay ingat. Puasa tahukah? Puasaan kah? Nyambini. Basa sabar bukaan kena haja.
Ya lah, bolehlah berbuka pakai itu, bolehlah. Kadang minum, kadang makan korma, langsung itu, bolehlah. Boleh. Pernah ada dikatakan sebagian riwayat, ada yang menggawi itu di antara sahabat. Siang ini nah hendak benar dah, baya beduk maghrib sampai, jaga kita wah ini alarm berbunyi, langsung Bismillah, cok belabuh. Bukanya pakai itu. Mun sabulan tepian sesekali barang malakan kita. Nggih, ujuran. Sesekali dalam sebulan tuh ada sekali malakan membuka pakai nginto toh. Bah tontong kena mandi, hanyar makan. Sekira bertenaga untuk taraweh pulang nih. Nah, dinta. Suahlah biar malakan gitu lah. Ramadan maksudnya, suahlah. Belum. Nah, disuahe kena teman puasa kena tak. Boh guru nih jo, mana ada orang nak kayak itu parut lapar, mana ada bertenaga nih, pian desuah marasa, mun marasa tahu toh, lam yaduk lam yadri, mun kada marasa mana tahu, coba pian nang rahatan inya nanaikannya tuh nah, dasar hendak benar itu makan gin kada ingat, dapat yang berumbai tadi, kanjang pada apa berabai lah. Imbahnya hanya makanan geleteren pas mandi. Napang awak parut kada bisi nangin to tak keluar. Bisa sudah. Iya lah ya mana-mana kisah ngene. Layau lah lalu ngene. Allah Akbar. Dah terus sikir kita. Ya Ali, ujar Nabi, wahai Ali, la yaqbalullahu ta'ala salatan bila wudu'in wala sadaqatan minal harami. Wahai Ali, Allah tidak akan pernah menerima sembahyang orang nang kada baudu. Bila sembahyang kada baudu Tuhan kada nerima. Nah makanya syarat sah orang sembahyang itu suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Hadas besar disucikan dengan mandi wajib, hadas kecil disucikan dengan berwudu atau nang udur dengan bertayamum. Ada juga nang wudu plus tayamum, ada juga. Contohnya orang nang luka di tempat yang terkena anggota wajib dibasuh rahatan baudu. Rabah orang di bahasa bida motor, langlas di tangan sini nah, langlas di pagalangan sini. Ini kan anggota wudu yang wajib dibasuh, mulai dari ujung kuku, ujung jari sampai ke siku. Di sini langlas, sakilan lukanya. Beparben, ujar dokter jangan kena banyu. Bila kena banyu, lukanya bisa buruk. Maka dalam hukum fikih, pandiran dokter itu bisa dijadikan acuan hukum. Jar dokter kada boleh, jangan dilanggar. Nah, jar dokter jangan kena banyu, berarti ini kada boleh kena banyu. Sedangkan ini anggota wudu. Maka sebagian ulama fikih memberikan jalan nangka ini tetap berwudu namun diselingi dengan tayamum. Nah, jadi caranya wudu dulu, tuntung basuh muha, karena tangan kanan nambah perban liong langsung ke tangan kiri, menyapui kepala, menyapu talinga, basuh batis, tuntung basuh batis, apa ngarannya nang dimuhani dilap-lap karena basah, dilap supaya kering, nang di tangan sini dilap supaya kering, nang lain biar basah, lalu bertayamum pulang. Nang apa nang ditayamum, tayamum nih kesan apa nih mengganti nang diliong ini nah, ini nang ditayamum nih. Lalu cara tayamumnya apa? Ini aja kah nang digosok pakai dabu? Kada, ya tetap muha dulu baru ini hanyar bamin. Jadi ada wudu plus tayamum kayak kasus orang luka tadi beparben. Jangan beparben kada sembahyang.
be tangan beperben parai sembahyang kenapa jorang kada kau bodoh aku ajar sirkuler adanya nopang sirkuler lagi sehat yang ada sembahyang makin garing kinnya macam-macam alasan bila subuh jam 9 bangun sembahyang duha bakunut bingung kawan dikira kawan duha rajinannya aja kawan sembahyang duha tahu pada rakaat kedua sami Allahu liman hamidah Allahumma hadina fi man hadait nah aja kawan jam 9 sembahyang subuh jangan jadi amalan nah kakak itu toh perhatikan bujur-bujur Allah kada pacang menerima sembahyang orang nang kada wudu dan Allah Ta'ala tidak menerima sedekah daripada harta nang haram. Jangan pian beranggapan duit nang haram mun disedekahkan dosanya berkurang. Jangan beranggapan kayak itu. Malah bisa jadi mau hulut ini wan Tuhan. Tahu pada duit bahkan buntut unjuknya ke masjid. Karena 4 angkanya cair anca. Ada kisah hai bekuper bawa duit. Berapa anca jurang kanannya 4 angkanya. Kemendekannya genep malam ini 300 juta. Oh mah bekuper si anca nih bawa duit 300 juta. Sekalinya bayan nihat masjid kada tuntong mau singgah wadah panitia nah panitia aku bersedekah kesan masjid hari ini 50 juta dalam hatinya malaran nanang 50 nih mari ringankan dosaku ini mau mana mau Tuhan menerima sedekah daripada harta nang haram Tuhan itu mau menerima nang halal mun nang kada barasih itu Tuhan kada mau nerima bila hendak bersedekah harta kita nang bujur-bujur halal nang haram itu jangan disedekahkan cuman biasanya pian ngaran harta haram itu biasanya pasti diperuntukkannya untuk nang haram juga orang tuh duit karena buntut maulah biasanya menyumbang jarang mau juga ini menraktir kekawanannya yang menjebelai juga dibawainya ke situ nah angkotnya bibinian bayarinya biniannya berapa ikam sama laman lah kami charter malam ini mengawani kami guring berapa ikam manggar bayarannya jar biniannya 3 juta sama laman habis kawannya berempat di traktirnya 3 juta 1.200.000 yalah 1.200.000 katanya 3 juta berempat 12 juta nah santai aja nya 300 juta karena buntut nanti penggunaannya kemana? Dari harta nah haram gunanya untuk nah haram juga nah, sehingga ada guru kita mengatakan ikam lamun hendak mencari kamana apa asalnya harta ikam itu halal atau haram lihati kamana ikam membelanjakan bila ikam membelanjakan ke tempat nang haram jersidin berarti itu pertanda harta ikam itu kada beres amun kita membelanjakan ke tempat nang halal itu pertanda harta kita tuh bagus-bagus saja kita nih berduit kalau duit nih kita mentraktir kakawanan makanan di warung bagus berarti halal duit kita sumbangkan ke majelis kita bariakan ke tuan guru kita bariakan ke orang-orang fakir miskin dan lain-lain berarti harta kita nih baik amun harta itu haram lalu jajalannya tuh pindah nyanyok aja tak bila mau berduit umbai berpikir wan kada karuan hendak bawa inilah nukar inilah hendak mencobai itulah nang haram-haram itu pertanda harta itu kada baik nah maka dari itu kalau kita hendak bersedekahlah dengan harta yang halal insyaallah berkah kesimpulannya pelajaran kita malam hari ini jangan sampai kita sebagai orang berjalan ke tempat nang haram untuk kita cari rezeki nang haram jangan sampai kita mencari rezeki nang halal aja dan jangan sampai ada sedikit tegaritik di hati hendak mencari nang haram itu kada bagus sama sekali tanda Tuhan murka lawan seseorang dimudahkannya orang itu dapat rezeki nang haram nah ingin sedikit naulun sampaikan mudahan paham mudahan mengerti insyaallah kita sambung bulan nah akan datang mudah-mudahan hadir berataan panjang umur sehat walafiat diluaskan rezeki nang halal kadalapah mencarinya nang mana belum dapat gawian mudahan lakas dapat gawian nang halal nang mana tahu tang mudahan lakas lunas
nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya paasian, solehin solehat, mudahan kita barataan hidup berberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Pian nah hendak menukar banyu zam-zam, tu ada yang menjual banyu zam-zam di situ. Kalau ada hendak, sebagaimana disebut Nabi, ma'u zam-zam lima syuribalah, air zam-zam itu sesuai niat nang meminumnya. Nah tu ada tu yang menjual, mau hendak nukar ada di situ. Insyaallah kita sambung 2 bulan nah akan datang, mudahan kita dipertemukan kembali. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, Antal Jawadul Halim, wa Anta ni'mal mu'in, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. رب حينا شاكرين وتوفانا مسلمين، نبعث من الآمنين في زمرة السابقين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين بجاه طه الرسول، جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سول، رب استجب لي أمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام، والآل نعم الكرام، والصحب والتابعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلم. تقبل الله منكم